Mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Terpujilah Kam, Tuhan Dibata, Bapa, si la erngadi-ngadi ncidahken kuasa ras keleng ateNdu man kami kerina anak-anakNdu. I bas paksa enda, enggo ka kami ersikap guna ngorati kataNdu. Rikutken bahan perpulungen jabu-jabu i bas Minggu tanggal 7 seh 13 Juni tahun 2020. Ope denga ialoken kami kataNdu, mindo kal kami gelah isampatiNdu kami kerinana anak-anakNdu. I bas kami ngorati kataNdu, maka Kesah Si Badialah si ngajari kami kerinana. Alu bage Tuhan, Kata Dibata si niorati kami, banci ialoken kami bage pe idalanken kami i bas kegeluhen enda. KemahenNdu pe enggo ersikap guna mabai sermon enda. Pasu-pasuNdu kemahenNdu. I bas Jesus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, rikutken bagi si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta GBKP, bahan perpulungen jabu-jabu i bas Minggu tanggal 7 seh 13 Juni tahun 2020, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 19, ayat 23 seh ku ayat 29. Perbahanen Rasul-Rasul bindu 19, ayat 23 seh ku ayat 29. Iogeken kami Kata Dibata i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 19, ayat 23 seh 29, bagenda katana. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak, gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis ras i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna, bage pe kalak si seri pendahinna ras ia. Jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna. Labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang Propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sabap labo saja perusahaanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e. Janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus." Kuntar kuta e ibahanna. Itangkapna Gayus ras Aristarkus. Kalak enda duana i Makedoni nari. Janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana, jumpa ka kita i bas acara sermon si isikapken bidang pembinaan Moderamen GBKP, lako memperkaya kita i bas bahan-bahan sermon si enggo sialoken subuk isikapken arah pendeta i bas runggunta, bage pe secara klasis. Ndai enggo ras-ras sibegiken Kata Dibata i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 19, ayat 23 seh 29. Janah tema bahan PJJ-nta i bas minggu enda, e me kembangken usaha si mehuli. I bas kita selaku anak-anak Dibata, erdahin si icidahken kita dalam bentuk usaha, si e tetap harus sipedomani, sipahami, e me bagian dari cara nggeluh kalak si erkiniteken. Bagian dari kiniteken kita sebagai anak-anak Dibata, maka Dibata si isembah kita, e me Dibata si erdahin, maka kita pe sebagai anak-anak Dibata, kita pe ikut erdahin. Alu pemahamen si bagenda, erdahin si icidahken dalam bentuk usaha, labo sekedar uga kita ndatken untung, labo sekedar uga kita banci jadi kalak bayak. Sebab adi terjeng untung, ntah pe gelah uga kita meter jadi bayak, banci jadi adi siban usaha-usahanta, lanai e encidahken cara nggeluh sebagai anak-anak Dibata. Alu kata si deban, rikutken kinitekenta, pendahin si icidahken kita arah usaha-usaha si lit i bas kita, apakah kita sebagai pegawai negeri, pegawai swasta, perbinaga, perjuma, wiraswasta, ataupun usaha-usaha si deban, e kerina merupaken manifestasi i bas kita selaku anak-anak Dibata. Kinitekenta si cidahken arah kita erdahin, arah kita mengembangken usaha-usaha si lit i bas kita. E makana rikutken bahan perpulungen jabu-jabunta si enggo sibegiken ndai i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 19 ayat 23 seh 29. I je ituriken kerna lit sekalak si tergelar Demetrius, dahinna e me kap sekalak tukang pirak. Situhuna pendahinna selaku tukang pirak labo salah. Sebab dahin tukang pirak tentu e pe mbelin kal gunana, di samping e banci menghasilken karya-karya seni, tapi pe banci ka menghasilken karya-karya si berguna i bas kegeluhen manusia si tep-tep wari. Tapi engkai makana Paulus mempersoalken kerna kai si ilakoken Demetrius i bas usahana selaku tukang pirak? E me erkite-kiteken usahana enda enggo bertentangen ras kiniteken selaku anak-anak Dibata. I ja usahana sebagai tukang pirak erban patung, tapi kepentaren, kebeluhen ntah pe aset si lit i bas usahana ipakena guna mengeksploitasi masalah-masalah kiniteken, e me erbahan patung-patung Dewi Artemis. I je me persoalen si iidah oleh Paulus erkite-kiteken usaha patung selaku tukang pirak enda ieksploitasi oleh Demetrius guna erbahan patung Dewi Artemis si jadi sembah-sembahen kalak Epesus. Tentu, si enda mempengaruhi ku bas kiniteken selaku anak-anak Dibata. Sebab kai? Sebab i bas kinitekenta, maka la kita banci nembah patung-patung. Dalam bentuk kai pe, tapi kita hanya nembah man Dibata. Si jadi persoalen i jenda e me kap patung-patung si ibahan Demetrius ipakekenna guna jadi sembah-sembahen kalak Epesus erkite-kiteken Dewi Artemis menjadi dewi si isembah kalak Epesus. Tuhu Demetrius mbue ndatken keuntungen i bas si enda. Kepeken, erbahan usaha si menyangkut ku bas sentimen kiniteken, enda pe banci menghasilkan mbue kinibayaken ntah pe erta-erta, aminna si e banci jadi bertentangen rikutken kinitekenta sebagai anak-anak Dibata. Demetrius merasa terancam usahana enda. Sebab kritik Paulus ula min karya ntah pe pendahin Demetrius enda isembah. Ula min patung si ibahan Demetrius jadi sembah-sembahen. Ertina, sadar atau tidak sadar, Demetrius enggo erban dibata-dibata si deban arah pendahinna, si memang tuhu-tuhu banci menguntungken man bana i bas enda. E makana ipeseh Demetrius ancamen kebangkruten usahana enda, adi lanai lit kalak kari si nukur patungna, patung si ibahanna guna sembah-sembahen kalak Epesus, tentu usahana pe banci jadi bangkrut. E makana iajukna kalak si deban si seri usahana ras ia, gelah ngelakoken tindaken ntah pe mengambil tindaken man Paulus ras teman-temanna si la setuju nandangi usaha ntah pe pendahinna. Tentu, engkai makana Paulus mengkritik Demetrius erdandanken lit i je penyimpangen usaha enda ndai lanai bagi si ngena ate Tuhan. Adi terjeng usaha peraklah idahiken Demetrius, la ieksploitasina erban patung-patung guna sembah-sembahen kalak Epesus, tentu enda la jadi persoalen. Enda me si isingetken rikutken pengogenta wari si sendah. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Memang kerina kita ersura-sura, adi erban usaha, tentu ateta usahanta e berkembang. La bage-bage saja. E sesuatu si wajar. Sebab berkembang ertina berarti kita terus berkarya. Terus kita Lebih maju ateta i bas enda. Tapi perlu siperdiateken gelah ula kita i bas mengembangken usaha enda menghalalken kerina cara i bas enda. Tentu enda la pas. Sebab lit nge usaha-usaha si memang secara potensial banci pedas kita bayak, tapi e bertentangen ras kinitekenta. Contohna, siban usaha illegal logging, penebangen utan, perambahan utan. Jelas kal, erdandanken perambahan utan, biaya si ipedarat kita ndauh lebih kecil asangken kita melakukan usaha penanamen pohon, jenari sitimai i bas paksana banci sitabah, e jauh lebih menguntungken illegal logging i bas enda. Tapi la sisadari, illegal logging enda merambah utan, erbahanca terjadi kerusakan lingkungan. Janah adi lingkungan rusak, maka akan terjadi mbue hal si merugiken. Ketersediaan lau, banjir, longsor, ras cuaca si semakin panas, enda kerina dampak-dampak dari penebangen utan si la terkendali i bas enda. Ndatken untung memang lebih mudah i bas enda. Atau siban usaha, usaha perjudian, narkoba, yang tidak membutuhkan biaya besar dibandingkan usaha-usaha si deban. Tapi enda dengan cepat mendapatkan untung. La membutuhkan waktu yang cukup lama i bas enda. E salah sada contoh i bas kita mengembangkan usaha si memang cepat menghasilkan dan membuat kita kaya, tapi tuhu-tuhu usaha enda usaha si la mehuli, merugiken man kalak si nterem. Janah si enda la ngena ate Tuhan. Jadi adi sikembangken usaha si mehuli, e ertina usaha si ban kita e arus mabai kiniulin, labo terjeng man banta, tapi kiniulin ku sekelewetta bage pe man kalak si nterem. Janah terlebih-lebih, usaha si ikembangken kita e harus bagi si ngena ateta. Sebab ndai enggo isingetken kami, usaha si ibahan kita e merupaken manifestasi, ungkapen dari kinitekenta, cara nggeluhta sebagai anak-anak Tuhan. Tek kita melala nge usaha-usaha si mehuli si banci sikembangken, si la merugiken kalak si deban, la bertentangen ras hukum, terlebih-lebih la bertentangen ras kinitekenta sebagai anak-anak Dibata. Banci jadi memang keuntungen si idatken kita labo mis mbue bagi usaha-usaha si la mehuli ndai. Janah banci jadi memang membutuhken waktu, proses, asangken usaha-usaha si la mehuli ndai. Tapi kerina enda merupaken bagian dari cara kinitekenta sebagai anak-anak Tuhan. I bas situasinta genduari memang dibutuhken kreativitas menyikapi situasi i ja kita genduari enggo ibabai ku bas situasi new normal life atau masuk ku bas tatanan hidup baru. Melala perubahan-perubahan i bas usaha-usaha kita. Sebab bagi sieteh ras-ras masyarakat genduari lanai bebas bergerak pulung i bas sada ingan nterem, sebab lit pembatasen-pembatasen Physical distancing, social distancing, ras protokol kesehatan. Tapi labo e ngataken man banta, usahanta la banci sikembangken. Justru melala usaha-usaha si banci sikembangken. Contohna, piga-piga perusahaan si ndube ia menghasilken produk-produk i bas masa si e ope denga COVID-19 lit, sangat mbue si nukursa, misalna pabrik mobil atau pabrik-pabrik si deban. Tapi erkite-kiteken COVID-19 enda, usaha e terjadi penurunan. Usaha e mengalami kesulitan. Kai si ilakoken perusahaan ndai? Mengalihken dalam bentuk si deban. Menghasilkan produk-produk si ibutuhken rikutken jamanta genduari, si tetap mperdiateken kiniulin manusia, lingkungan, ras tentu la bertentangan rikutken kinitekenta. Lit perusahaan si ndube ia menghasilken spare part kendaraan-kendaraan erkite-kiteken situasi COVID-19 enda, genduari ialihkenna menghasilkan produk-produk alat-alat kesehatan atau produk-produk si debanna si iperluken rikutken situasinta genduari. E salah sada bentuk i bas mengembangken usaha si lit, tapi tetap alu cara-cara si benar dingen si payo i bas enda. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Genduari gerejanta GBKP mencoba membantu para petani mengembangkan usaha, khususna i bas mendistribusikan produk si ihasilkan oleh petani. Pasar online Tigata e muncul dari situasi i ja erga-erga sinuan-sinuan yang cukup murah, erbahanca petani-petani mengalami kesulitan, e makana isampati dengan pasar online, gelah erga-erga sinuan e petani ula irugiken, tapi banci tetap ia ndatken keuntungan i bas enda. E makana sisampati genduari asil piga-piga pertanian enda alu online enggo banci sidistribusiken ku konsumen. Jadi lit piga-piga pemasaran si ndube, sistem pemasaran si ndube agak panjang enda genduari enggo terpotong kita i bas situasinta genduari. Jadi enda me si perlu sirenungken i bas kita erbahan usaha si mehuli e, tetap siperdiateken nilai-nilai si tentu harus erpalasken kinitekenta. Ula kita mengambil keuntungan i bas usaha-usahanta dengan cara-cara si la payo, si la ngena ate Tuhan, merugiken masyarakat si nterem, bertentangan ras ukum. Tentu enda si la ngena ate Tuhan. Seh i jenda me si banci bahan enda isehken kami man banta guna mpebagesi bahan-bahan si enggo idatken kita. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si erdahin, njadiken kerina si nasa lit i babo doni enda, janah Dibata si mereken gegeh kengasupen man kami pe, bage pe kepentaren, gelah kami pe banci ka erdahin guna ncidahken kiniteken kami selaku anak-anak Tuhan. Bujur, i bas kami enggo banci ngorati kataNdu, nikapken bahan perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, uga makana kami banci terus berkembang i bas usaha ntah pe pendahin kami. Tapi usaha si mehulilah si ikembangken kami. Pasu-pasundu kerina anak-anakndu, si atena mengembangken usahana, gelah e pe banci encidahken cara nggeluh sebagai anak-anak Tuhan, gelah arah pendahinna pe terpuji ras ermulia gelar Tuhan. Berekenndu kreativitas ide-ide man kami, guna ngasup ngukuri hal-hal si mbaru i bas mengembangken usaha-usaha kami. Janah i bas proses mengembangken usaha e, dikune kenca kami mengalami kesuliten, bahkan kegagalen, la e erbahanca kami mis surut, mundur, tapi e dalanna kami belajar dan belajar untuk terus mengembangken usaha si lebih baik. E maka mindo kal kami, ipasu-pasundulah kami kerina anak-anakndu i bas mengembangken usaha-usaha kami. Bujur Tuhan, bagenda me kerina pertoton kami, isehken kami man bandu i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.